Oui, ça va? Bouge pas, attends une minute, reste assis. Ça va. Regarde-moi. Regarde-moi. Ça va, Rob, je vais bien. Regarde-moi, Harold. Crois-moi, je vais bien, ok? Ok, ça va. J'ai eu peur. Merci. Ne refais plus jamais ça, ok? Je suis vraiment désolé. T'en fais pas. Je retourne auprès de Frank, il tire un peu de la patte. Très bien. On y va. Attention, allonge-toi. Faut lui donner de l'oxygène. Rob Hall à Scott Fisher, Rob Hall à Scott Fisher, Mountain Madness, tu me reçois? Hey, Rob. Ici Scott. Je suis allé au camp de base et là, je suis de retour au camp 1. Je vous rejoins demain. Prends une journée pour te reposer, non? Scott, t'as pas l'air en pleine forme. Prends une journée de plus. Non, pas question, je voudrais pas manquer la fête. Ça fait beaucoup de... Va-et-vient en un seul jour, même pour toi, Scott. Tu connais l'expression? C'est pas une question d'altitude, mais d'attitude. T'es sûr que ça va aller? Scott, Oui, oui. Je prends à l'instant une dose de dexaméthasone. d'accord, mais respecte tes limites. Ok.